Ini adalah frogmouth si misterius, burung dengan nama yang sama menariknya dengan penampilannya. Dengan mulut lebar dan mata besar yang ekspresif, namun ada lebih banyak keunikan mereka daripada yang terlihat. Frogmouth merupakan ahli kamuflase ulung. Mereka dengan mudah menyatu dengan cabang-cabang pohon. Mulut lebar mereka yang hampir seperti katak memiliki peran penting dalam perburuan mereka. Mereka membuka mulutnya seperti jaring untuk menangkap serangga di tengah malam, menjadikannya pemburu nokturnal yang lihai. Dengan mata yang besar dan ekspresif itu, memudahkan frogmouth untuk melihat mangsa dengan ketajaman yang tak tertandingi. Namun, itu belum semuanya. Penerbangan mereka sangat sunyi. Saat mereka mendekati mangsanya yang tidak curiga, tidak ada peringatan sampai semuanya terlambat. Keahlian ini menjadikan frogmouth salah satu keajaiban alam sejati, menunjukkan kepada kita bahwa seringkali penampilan yang paling unik menyimpan rahasia yang paling menarik.